Iya, tabi peninga semua, begulai baru kitai ba program ensera enggau jerita tuai kitai nampung jerita pengingat lama ke dikirumka Thomas Lengkat ari Sintang ke datai ari menua Kalimantan. Nya alai kitai nerus ke baru tadi ku udah nganjung tusun keterubah lalu tu tusun kedua tauka kepenudi iya laban enda tak jauh endar agi menyadi tang diserara ka aku mih nyamai ku upload iya. Em. Nya alai Sunang tu tadi iya ke malik ke seberai lebuh maya iya ke ka nebak ruas deh. Iya meda bini nadai agi dipeda deka ngau ke nadai nyaut pia mega nganti bini ke pansut ari lubok ke nyelam nya tadi mega nadai pansut. U nyelai endar ah dalam runding iya. Enda patut ga bini enda dipeda niki jalai pendai nya ke atas kin ti bini iya pulai. Nya maya tu tadi runding iya semina tembu neba ruas nyalu nyemerai ke seberai baru. Nya alai nyemerai ke seberai depeda iya gari semua anang enda debai agi bisi dia. Siti enda meh debai uhh selamba nadai meh debai pulai. Nya alai meda ke baka nya pelaba ke ati ngarap ke bini udah pulai ke rumah dulu. Dia da Sunang. Iya lalu ngimpun semua rengka bebasu bini nya tadi lalu debai iya pulai ke rumah panjai. Singkang kaki iya menyadi da peguai da perumban ke iya ga. Enda nemu nama kebuah bini tan ninggal ke iya nadai bepadah. Tu ke ka ditanya. Oi nyau dia niki niti jalai pendai laban hari ke agi pagi. Datai di rumah, nya mia lalu tama ke bilik. Lebuh dia tama ke bilik, iya nadai meda bekau kaki, nadai meda bekau basah semua nadai. Nyadi maya tu, indai iya ke di dapur, apai ke teruai enda ditanya iya, nya apai teruai terpansa iya baka nya aja. Semina datai di dapur din baru iya nanya indai iya, meda bini nadai dipeda. Ndai indai. Dini wai remaya udah pulai iya tadi. Enda nadai dum. Nadai meda. Apu pia deh ku iya. Tu jembi deh dulu indai. Nya alai gari nya tadi enggau ruas lalu dengkah kia da tanju bilik. Dia deh sunang iya lalu pepelanda uduk menyadi niti rumah rumah bilik sida tadi nyentuk ke ruai. Iya napat ke baru pendai ke endur mandi iya ke endur masu gari. Nya alai kenu ku jerita keretusi orang ke ditampung Thomas tu lama endar. Sepagi pagi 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 nya Sunang nyelam ba lubuk nya. Ambis batang da kalih ambis batu mega bekenya endur iya nilik da serungkai iya abis lubuk nya tadi dikereja ke iya. Tang lalu nadai meda tubuh bini iya. Nadai. Pia mega orang ketuai ke nurun kai ke. Bisi dua tiga iku meda ulah Sunang ke chukup nyelai tang lebuh ditanya sida iya Sunang enda nyaut. Nama gaga deh igat nama gaga deh dom enda disaut baka ke enda ninga. Haa. Nya alai sepengelama Sunang tu tadi iya ke nyerungkai utai sebelah lubuk tembu lubuk nya denya lebuk lubuk kari li ga. Beselam besagam iya engka tubuh bini ke bisi anyut ba lubuk muak karili agi tang mega nadai. Nya alai lebuh iya ke nyelam da lubuk tadi duduk dugau-dugau nyuh muas iya ke nyelam da batang siti nyengkar da tebing. Dinga lalu bemunyi burung. Burung changka menya menyadi au. Nya alai burung ke bemunyi tu ke ngasuh Sunang enda entu nyamai ati iya lalu mulai kediri empu. Mulai kediri empu Sunang ke rumah panjai tu tadi deh. Nya mindai nanya. Bah ni bini dedom ni endu deh. Nadai ke iya nyaut. Ba begari da Sunang kenu ko jerita iya lalu nama keterimpu ba bilik entua iya. Datai di bilik entua iya nanya entua iya nadai ga madah ka maya nya tadi udah pulai ari pendai nadai. Nadai meda. Enda mukai-mukai. Dia da pengandal ati. Tanya tu tadi Sunang engka bini iya bisi disadau da peninduk. Iya lalu niki. A niki dia ke sadau kenu ko jerita. Lebuh ke datai da sadau dia iya meda tubuh siti aaa gali bejur-bejur. Nya alai tubuh ke gali bejur-bejur nya tadi diperatika iya endar tubuh nya. Dia ditegu iya. Wai. Enti tu remaya, pia ku iya negu tubuh indu nya. Nya alai lebuh ke negu tubuh indu nya, dia deh indu nya tadi lalu angkat. Angkat deh indu nya tadi, dinga indu telalu nyeradak nyeruh. Nya, tu ke nyelai endar. Nyeruh deh indu nya tadi lalu madah ke ngangau ke indai iya. Nya alai nyerauh nyeradak indu nya tadi ke ngasuh sida serumah begau. Madah ke bisi orang lelaki niki ke sadau. Nyu tekenyit da orang meda remaya tu tadi enda ngelala laki diri empu. Adai mutai enda ngenyelai-nyelai nya. Tu mutai ke nyadi ke tusi orang. Nya alai begau da sida serumah meda remaya tu baka da ketuyu. Enda ngelala Sunang. Iya empu bejaku munyi tu nama ku tinduk jenak endar. Nadai ku nemu enda ngelala. Enda laki di nyendu ina nemu ni maya ku ke belaki enda kala belaki. Nya. Nadai ku kala belaki. Nya meh menyadi laban ke tuduh orang nya ke laki iya. Tenda mukai-mukai dermaya tu tadi pedis endar ati. Nurun iya ari peninduk, iya ngelawa bilik besai. Dia dia lalu bejaku munyi tu ngagai sida serumah. Enda ngawa menti kita serumah. Udah ngaga petenah ke beketu ngumbai aku udah belaki. Au meh. Ti kita ngumbai aku udah belaki. Aku ke baru dani tinduk. Aku ke lantang diau diri nadai ngachau orang. Iya lapa kita ngumbai aku udah belaki. Laki nya enda aku ngelala. Semua kita nya ngumbai aku udah belaki magang. Sanggup aku mati. Au meh. Embi kita meda, tu meh ke tanda aku enda kala belaki. Nya meh peninga semua. Dia dendu remaya kenu ku jerita tu pengingat orang ke lama. Iya lalu ngambi duku apai iya ke sandih ke tisi. Engka laban iya ngira petenah nya tadi tauka ketegal nya meh udah nasit selatan pendiau enggau pengidup. Nya alai remaya iya lalu mantap rekung diri empu tepusin kia duku apai iya dia ujan nyala lalu bekeberai. Haa. Endang amat amat jaku utai ke dalam mimpi Sunang. Nya alai Sunang maya nya menyadi iya lalu ngambi tubuh indu nya. Kenu ku jerita ke lama ketusi orang suba ke ditulis Thomas Lengkat tu uhh Thomas Lengkat tu menyadi Sunang begadai-gadai nurun jalai pendai. Lebuh maya iya nurun pala tangga, Sunang ngelabuh kai mata. Jaku iya nuju sida semenua apai enggau indai iya munyi tu. Tu meh utai ke disebut aku kebuah aku enda tau bebini ari suba. Tang mayuh orang enda arap ke aku. Ka penda mupuk meh aku. Engka tu udah selatan pendiau enggau pengidup aku. Anang ngiga aku enggau remaya agi. Nya alai berengkah hari sehari tu, ba hari ketujuh, dia da aku deka mansut ke semaya diri empu. Ke ila ila pedis amat kita mansa lubuk nya. Batu galang sentang lubuk nya deka ayan. Nya nanda ke ati aku enda puas ati. Ukai semuti aku batu nya mejak batu semaya aku enggau remaya. Kila ila peturun enti orang enda bebini enti orang enda belaki anang kita ngaga petenah anang kita mansut ke jaku tempa jaku ngapa ngumbai orang tu ngumbai orang nya. Petara udah ngatur pejalai kitai mensia. Kada iya ka iya baka nya engka bisi kebuah engka bisi ketegal. Nya alai menua tu deka disumpah aku. Lubuk tu enda ulih wan kita laban baya deka bisi belama-lama. Pindah meh kita ari menua tu. Tu meh lubuk semaya aku enggau bini aku. Nya alai peninga. Kenu ke orang ke tuai ke nusi tampung menampung jerita tu. Dia desunang. Iya lalu bejalai nurun ke pendai orang bukai enggai nitih laban orang nangi orang mega takut. Ujan bekeberai guntur mega silih beganti kilat mega bekenya mangka ke menua nya. Munyi keretimbak meletup aja utai delubuk. Nya meh kumbai orang lubuk ulu berimba. Lubuk sumpah, lubuk semaya, sunang enggau remaya ke dikingat ke orang ke tusi orang lama suba ngagai orang ke dudi. Tang munyi ku tulis ditu bisi orang enda nemu RTC laban orang ke tuai mayuh udah nadai lalu orang ke nusi mega nadai entu bebatang nadai entu pejalai chara nyerita semina sida nyebut bisi siti batu. Lalu bisi lubuk semaya. Lalu bisi mega orang ke nyebut bisi batu semaya. Ha, baka nya ku jerita iya. Nya alai enda bula menyadi ba hari ketujuh kenu ku dipadah ke dia deba tepuak puak lubuk amat tak minging agi lah. Batu dua igi. Besepiak besepiak. Enti maya mekang-mekang peneras ai pedih amat ah. Nyelit ke terimpu ba batu nya. Laban enti mua ke ari kiba ngudu nya ga ai. Mua ke ari kanan seberai nyin mega ngudu nya, tengah mega ngudu nya. Pedis amat endur ke merau mekang. Haa nya iya. Nya alai aku agi belala menyadi ti baka tua ke nemu ngaga nemu kebang nemu ngatur. Manah amat tu. Tang laban tu pengingat enggai nyadi tua ngaga baka nya aja tu cherita orang di menua orang enggai nyadi sepeneka tua au ngambika bisi deka ingat ke orang ke menua sepiak menua da Batang Kapuas sigi mayuh cherita tuai. Iya ke bedau diserungkai. Pia mega enda ulih kira itung kitai ngena jari laban menua nya endang dah duan menua Pulau Borneo kitai tu ari kelia lia sigi udah bisi mensia ke ngibun ke nguan ba siti-siti endur macham cherita iya. Bayak ke amat tauka enda kitai semina nitih. Ketusi orang ke lama, orang ke kelia, orang ke dulu agi udah menchelak leka mata. Au. Nya alai ti bisi pengurang penimpang aku ngari ke kami duai menyadi tu, Thomas Lengkat. Minta ampun ngagai bala kita peninga mayuh ti bisi kurang penimpang iya tauka kita bisi nemu cherita tu. Engka ba siti-siti bansa enda sama sebut chara iya. Laban menua tu ukai semuti orang Iban aja ke ngibun menua. Bisi mega bansa bukai. Ka bansa bukai bisi cherita iya, chara sida iya empu. Tang, Kenu ku dipadah ke bisi lubuk semaya enggau batu semaya. Au. Jalai enggau tu peninga terima kasih mayuh-mayuh ngagai bala kita ke ngeleka kita enggau jerita tuai pengingat tu naka tu aja enggau tu mupuk aku. Terima kasih peninga mayuh puk aku.